so. I'ma get no be so. Make you one bolombo. Better bye. Better bye. I'm loose. Even Mary Bamba. Usano shaka kungatira. Ariko ndi Babylone. Takwizirikaho mukanakunzi. Wende igihe kizagera unyemerere utuze tubane nagucengana nzatekereza bizacamo ndabizi bizacamo nizeza ko bizaba nkagufatisha gusa bisaba igihe. ngo uzi Icyongereza, Igifaransa n'izindi ndimi, none gukuramo urukweto mu Cyongereza bivuga gute? Ya ukuntu bakuramo urukweto mu Cyongereza mayinazi rasi iko ukuntu bakuramo urukweto mu Cyongereza ni mayinazi shoes. Karitasi ngo ni imvura kiguye hano masahasha ndebera imvura iguye saa sita bituma abantu bava mu bukwe bari kwirira bari kwinywera barataha ariko sha wamvura waji Karitasi ujugwira bene wanyu wambwa kati ya pesa na akili. Wewe unachagua kitu gani? Pesa na nini? Na akili. Akili zipi sasa? Maana kuna akili nyingi hapo ujue. Au unasema akili za shule? Kati ya pesa na akili. Hapo kwa mimi hapo lazima tu nitachagua pesa yangu. Unachagua nini? Mimi lazima tu nichague pesa. Akili misa nini? Makubwa kweli kweli. Ukubwa. Nikure mutiyene. Nukuri kw'Imana mumbabarire mundenganure mbahamagaye mbabaye. Ukuntu bigenze nanze kugurira umu agent wo muri quartier amayinite. None arankubise niki mwamfasha? Oya arankubise kubera ko ngiye kugurira undi mu agent duturanye. Nyine cyo nageraga mumfashe nuko mwarukura ku kazi. Kuri ibyo mushaka dukora inama yo kurwana. Oya muyobozi, none mushaka iki ko mutari gutuma umuyobozi wanyu nyibira inama mwabimara? Murabizi nongere kumva umuntu avuga. Ntaye kabisa muyobozi. Nababwiye ngo sinongere kumva umuntu uvuga. Hanyuma mwebwe Bindi isura. Kuki mutabaye ko tugaye discuter ngo nta kintu bitera amako? 더잉 uzi Icyongereza? ndakizi ntari. What is your name? What is your name?
Your name uko numva ntago rero namumuzi. Your name ntago muzi. Your name ntago muzi pe. Ndumiwe niko wavuze. Cyaje koma cyose mwagitse mu kimarama ni mwana asige. Wose mu gikoma uri nkande. Numara kurya urenzaho amazi menshi. Cyakora ndumiwe. Ye baba we. Burya kuko akazu gato karya ubwatsi. Ngo akazu gato ubwo se uri gorofa etage zingaye. Aro? Muraho bwana mudugudu? Yego. Nitwa Danizo ningeje wari waje gutanga ikirego aho ngaho murambwira ngo ikirego cyanjye ngo kirakomeye ngo nyijyane ku rwego rw'umurenge. Ubwo rero nari ngeze ku murenge yewe n'urwego narubonye narindi ku rwego rw'umurenge nagira ngo mumbwire nimba ari hano ndi buze gusiga ikirego cyanjye n'ikirego dore ndagifite. Ngo? Nari ngeze ku rwego nyine ubwo murambwira nimba uru rwego ariko ndi bushyireho ikirego cyanjye murakoze. Kandi rwego kubwa n'umuro wambwa. Rubisi uri muto ukaba watagiye kuzana uruhara. Nurwa famiye nurwa mu muryango. Gareka. No bazema abutandukanye ubwo si. Waje bijumba ukarenza isose y'imbwiza wowe kabaguzaje. Uzasaje impurage. Nawe urasetse wa mugabo. No kwihangana. Amyaka 100. Nta kizana. Kareka. Star mpamagara yinjira Ndimbati. Marina dorubo kaje nyuma mu basore injiragira ubu Philipita Aline Sano Bushari gira inyuma sindaguhamagara Rish Kevin Clapton Bruce Melody Kabushari injiragira vuba. Halo. Yewe. Kuri radio DC. Cyane waharyamye. Saddam. Yewe. Akamuri ibigoryi mwebwe ntabwo muzi gusesengura. Uyu mutaramu kabyukanye inzarara. I am so obsessed. I want to chop your heart. Nobody dey make me feel. Open up, make I see you. Give me love one thing. Me make a bad man feel. Magaze neza hano ngaha ku kiraro. Ngo hagwemo umusirikare. Amazi yamutembanye. Aya ntabwo mbyumva none si ni gute amazi atemba n'umusirikare ufite imbunda. Yana. Uskubika. Halo. Yego ma. Kano kanya ntabwo ndi mu rugo. Nagiye gusura umuntu indera none banze ko nsohoka. Yana. They don't want
me to sleep, they don't want me to dream. They don't wanna see my people living good and at ease. They wanna lock them all up and then get rid of the keys. We ain't never free. I'm great. Oh my god. Did you? Okay, I'm stupid, I'm poor, I'm ugly, but at least I'm not fake. I know they sick, you won't give me medicine. I got money, oh, you won't help me spend my money. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy. Allow me to enjoy myself. Allow me to enjoy